Алена уонна Айыына суохтан да баары оҥорор сатабыллаах кыргыттар. Эдьиийдии балыс сөбүлүүр дьарыктарыгар тэҥ интэриэстээх буолан, толкуйдара, талааннара кыттыһан, биир өйүнэн-санаанан сылдьаллар. Алена иис диэтэххэ иис, точечнай роспись, оҕуруо тиһиитэ, минньигэс асчыт. Кэлиҥҥи кэмҥэ маһынан чочуйан оҥорууга дьоҕура арыллан, дьиэ иһинээҕи миэбэли, күннээҕи туттар малы-салы оҥорор. Кэрэчээн кыыһыгар Нарыйаанаҕа оҕо миэбэлин чочуйан бүтэрбит. Бастакы үлэм турар. Былырыын иэйиим киирэн диэн курдук быһан көрбүтүм. Ылбытым да быһан киирэн барбытым. Боростуой эбит дьиҥинэ. Киһи киһи баардаҕына тугу баар хатыан сөп, оҥоруон сөп эбит. Онтон бу туалетный столик быйыл оҥордум кыыспар. Манна педагогическай колледжка черчение черчение уруогун наһаа үчүгэй үөрэнэр этим. Сөбүлээн онтукайым онтукайым билин туһа буолаан. Ууһу кытта олоруоҥ, уус буолуоҥ диэн бэргэн этии кинилэр дьиэ кэргэни толору арыйар. Кыргыттар удьуор көмүс тарбахтаахтар. Хатырык нэһилиэгин Силипсиэптэр халыҥ аймахха үгүстэрэ да уус харахтаах, уран тарбахтаах дьон баар. Биһиэхэ буоллаҕына эбээбит Софья Петровна сиэннэрэ бары талааннаах, дьоҕурдаах дьоннор. Биһи аймахтарбытыгар норуот маастардара бааллар. Мин буллаҕына наар бу эдьиийбин Аленаны үтүктэн таххарадым кыра эрдэхпиттэн. Кини тугу гынар да оннук гыныахпын баҕарабын. Айыына имигэс үҥкүүһүт, быһый сүүрүк. Соло көһүннэ да быысабайдыыр, макияжтыыр, кыргыттар ханнык да маастар-кылааска сылдьыбаппыт дииллэр. Айыына тус бэйэтэ эдьиийиттэн үөрэнэн торт астааһыны толору баһылаабыт. Чугас дьонугар минньигэс бэлэҕи уунар, ардыгар дохуот да киллэринэр. Аҕыс балыс кыргыттартан инники былааннарын ыйыттым. Улахан мечталаахпын. Терраса оҥостуохпун баҕарабын. Жевать бэйэм дизайннааммын, оһуордааммын. Бэйэм баҕам санаам диэн ити туохха курска үөрэниэхпин баҕарабын, визажист кууһугар. Онно үөрэнэн бараммын бэйэм салон, салон арыйыахпын иин баҕарабын. Өрүү иллээх, туппуттара эрэ тупсан иһэр кыргыттар куруук күлэ-үөрэ сылдьар күн күбэй ийэлэр нарын тарбахтарынан таарыйан тулалыыр эйгэлэрин тупсаҕай оҥорорго дьулуһаллар. Таайтарыылаах кыргыттар талба талааннара өссө да арыллыа турдаҕа. Ньургуяна Романова, Евгений Новгородов, Саҥа күн, Нам улууһа.